chini takhungkhu joto Bru baithang akhe Tiprasa dopha no kau kchaih ni hing ye tini bo keha video message ma snam sei. Ang khe Santosh Molsoi, ang YBA ni Central Executive Committee ni President skang tongmo, taoh le ang tongsi ya. Bo buskang phainai salchi douhma February, bo salchi douhma February yo chini Tripura wo assembly election ong nai. Bo election no gbangma political parties badai nai. Aro wo regional political parties pho tong ou, national political parties pho tong ou. Chung Tripura ni Tiprasa rao, Tripuri rao, chung taoh wo pah no chung saokhaoh ye buskang akhe lai thanngmo, bodeima rao no chung history no study khe ye, kaham khe mchisouh ye, buskang wo chung choungmari himba election no chung chini vote cast khe nangnai, chung vote ri nangnai. Taoh chung santha hang khe chini Bru ni baoh wo betha bkha sa song ha se. Aini betha bkha kham ou, khaphang thuhphu ma tong ou. Chung bo ha wo bini bsa bai baha khe ye election rao wo challenge khe ye, jingginso batailai ye tongnaima jo pho se souhphai ya kho dei khe alma tong ou, kaya bai chuh ya. Tini kangal gorib mo se chini baoh wo betha chung no khokchuima khe kuh tong ou. Are pho baha brouh le mchi ya, himba baha brouh ya, bangkuh brouh se mchi ya. Jepho chung being loge tuispung chauding chaohnaima, political, religion, bodeima no se chung betha khe taoh wo haba lalai tong ou chini Bru pho. Bo se ang tai samo khaphang wo muhtoi klái yo ma hingmo le bo se. Chung asuh mungha pho sisouh ya, rungsouh ya, mchisouh ya khe ong tongmo ni jo wo, ong tongmo ni jora wo, being bai chung no phil yam dei ha, being bai chung no kau boiso nangkhruh phi yam dei ha, chung bai, being bai chung no tre de chung no nosto khe ni nai yam dei ha, abo chung maha pho mchi sao ya. Bo se chung mchi ya nangnai, kau pho lalai nangnai, brom pho rilai nangnai, chung chini chung wo keha sa khe ar de ongphi ha sto hingmo pho chung chini thing nangnai. Keha brouh, keha kau sa khe abo no chung mchisouh ya mani akhe le ongmai ya. Thur bo hangkorai sa tongmo de, hangkopha sa tongmo de. Himba bodei khe ongmo bang thing yo sasa ni ego no sroh chung tor yag thing yo chung betha tola no ha, chini Bru rao. Being bangma sa ou, being dopha, being jati sa ou, Bru wo tangphang, tuiphang kaham kroi, himba leader kaham kroi, kau boi no ong khna. Tini yo pho ang keha ni mkoih baithang bai khe ye nuhkhaoh ye, ang pho se siya rung ya dei hing pho kau khua khonoi sasoingma phaimo rao pho tong ou. Betha lachima suh. Bo election no tui ye se chung, election bono hamya di, bono vote ri di, bono nangkhruh di hingmo kau no tui ye se chung, mpha bsa, sakchingsa, achaimo phoraimo, bahai mthui yo, jingginso nosto onglai thanngnaima hawang khe se ong tongma ang nuh ou. Ang bang kau samai ya ha, aini bkha wo betha khe khaphang betha dugu mai phai ha. Arphuh kma khe mai ni. bchi ya khoba, are hing ye ang aini bkha no uchih pherao phi la ha. Keha sal le brao bchimo sal pho souhphai nai hing ye ang uchih choung snam la ha. Arphuh bodei khe mo bar lachima suh se. Election ba tini phai ha hing khe, je election no bata ye je painai, bung no keha jati no dopha no tuikhouh naima ni se pho mai mnong nai. Bo se bung jati dopha no tuikhouh yama ni bini saoh keha, saoh kuthe ni samung se tang thanng khe, abo bini sahka nung nai. Are hing phi nang pho, tre waiha bodei bodei khe tre bosi bai ya khe uchih souhphai phi nai. Abo no chung mchilai na. Akhe bo election ba wo no ang pho bo video message ma khemo ba, election kau no ang specially samchu ou. Chini Kanchanpur 60 constituency yo, taoh wo betha mchang ya, naithao ya, nuhthao ya khe chung ong tong ou. Kau baha nang ou. Taoh wo Tripura ha wo Tiprasa joto thansa ong nai hing ye chini bubagra nchimai sakhlai tong ou. Abo no chung uklau pho khuikhlai tuiphigra na. Abini skang pho chung pho kau baha nang ou, lam baha nang ou, thangha ong nai nang ou hing ye chung YBA ni samung tangnai rao pho, chung BSCO ni samung tangnai rao pho, chung Chaudhary Songrongma ni samung tangnai rao pho, BSM samung tangnai rao pho, bodeima no no chung joto chung ye bo samung no no chung haba lalai tong ou, bo se chung success khe lamai ya. Abo success khe lamai yangmo ni uklau le ang bchimo ni mote le bodei khe no nuh ang le je chini political tangphang rao, political ni houhgra rao se chung no kau baha khe lamai yama, kau baha ong lamai yama khe chung no khe ti om sei. Khe kau baha chung ong ya ang khe chung no kchem, chung no tola klái nai. Chung tini yo election phai phuh wo kau baha khe chung bo hangko no tuisa lana, pairi lana hing ye chung pairi lamai khe se abo hangkorai pho chini kau bai chini samung no saohthaih ye ma tang nai, takhu rao. Are ya mani chung kau baha lam baha kroi khe ye je being ongmo se ong ha, je being khemo se ong ha khe tong ha khe le abo political leader ha pho bung election no plái ongpai phaimo ni yakgu pho bung chung no chih ya nung nai. Bung je mchu khasouh khe mchumo abo no khe nai. Are khe bung no keha suh mthor tongnai tong khe abo je mthornaiha, abo le Bru de ha, abo le tre being dopha de ha, abo rao mthormo dei khe no bung ting tongnai. Akhe mi chung kau baha nang ou, chung kau baha ong ye tongmai ha khe election bakma jugen se chung plái. Nai di, kau baha khe tongmo ni bthaima, chung joto nai khe nuh ou. Chini loge yo chini chung bai, chini Kanchanpur bai nanglai tongnaima ro wo tre being dopha rao pho tong ou, Kongthai Baram ching pho, brao pho kau baha ongmo ni mara nuh ou. Chini Kanchanpur wo chakri phai khe ST ni reserve wo chakri phai khe, ST quota wo chakri phai khe brao se la khui ou. Chini Kanchanpur wo development ni samung phai khe, je chini Bru tongmo, arba le chini Bru no bo Kanchanpur wo bang kuh chung no. Akhe mo chini Bru haphaih yo development khe yamani, cha chu khe yamani, tre being tongmo, being dopha tongmo, haphaih yo se tre chakuhmo samung, chakuhmo lama, bo government pho khe tong ou. Abo ni main reason le kau baha tongmo no takhu rao no pho si ou, ang sa tong pho nang ya. Ang keha sa khe, pa kau bini sapai mai akhe phong ya, arpho ang khaphang wo tongthao ya khe ma tong thanngmo ba wo ma samo ni kau ma sei. Akhe bo taing samo Kanchanpur ni election wo, bo 60 constituency assembly election taoh wo je buskang wo phainaima, bo chini Kanchanpur ni 60 number constituency yo candidate bangma tong ou, chung mchilai na, bukti candidate khe majat samung tang ha, bukti candidate khe majat samung tang nai, bukti candidate khe sbo bai dol phi tong ha, bukti candidate khe sbo bai pal phi tong ha. Abo no chung sninglai na, ang keha no pho hamya pho sa ya, kaham pho sa ya, joto no kaham khe no choung ou, ang pho si ou. Arpho ada khe kaham khe choung tong pho, kaham khe nangmai ya khe ongnaima pho hawang sasu no tong pho tong ou. Mane khe nangmai ya ongthaothao hima hingmo ni kaukma sei. Mami khe ang no sungsa ni le sbo, bung no sungsa ni le sbo, abo sa le tongphi ou, uklau wo pho takhu rao. Khe tini yo chung chini